Dis look like Pinky likkle bredda so. No bwoy, mi see pon Pinky yard. Mi know yuh too. Oh, mi know, mi know, mi know, mi know yuh. He come pon mi yard. Oh, yeah, Pinky likkle bredda. Yeah. Mi know yuh, yuh know. Yuh turn yuh Pinky, man. Beg yuh $100. Mi nuh have no money, but tomorrow mi gi yuh. Hey, come on, grab mi. Weh yuh do a Pinky yard? Weh yuh do a mi woman yard? Who da bwoy a grab mi? Weh him a do a yuh woman? Weh him a do a mi woman yard? Him a soldier. Man, grab mi, yuh know. Him a, him got war. Who him? Who him? Him go fight war. Who bwoy a grab mi? Him a doctor. Doctor? Yeah. Which doctor bwoy a grab mi? Doctor bwoy, weh yuh a do? Mi doctor, dawg, mi doctor. Grab him like how yuh did tell mi yuh grab a patient. No, not yuhself. Grab him. A so mi grab dem. No, straight pon him. Bwoy, grab, bwoy, if yuh lucky, yuh a doctor, yuh know. If yuh hurt mi, yuh nah go have no medic fi yuh soldier. That's why mi a seh lucky him a doctor. 'Cause if mi ever grab all di bwoy and grab bwoy so. Yeah. Bwoy, lucky, yuh know. Grab him again. Alright, good day, sir. Tell Pinky mi a check her tomorrow. Mi gi yuh $100 tomorrow, yeah? Yeah. Gweh, waste man. Bwoy seh a while ago. Weh yuh seh a while ago? Weh bwoy seh a while ago? Bring him down, bring him down, bring him down. Hey, bwoy, come here.